Ciao a tutti amici e amiche della rubrica delle mamme! In questo giorno così speciale non potevamo non organizzare una piccola sorpresa per tutti i papà e così bando alle ciance e ne approfitto per fare gli auguri al mio papà e al papà del mio bellissimo bambino e vi lascio subito a questo meraviglioso video sperando che possa fare a tutti piacere e sollevare un po' gli animi in questo momento un po' difficile. Mi raccomando state a casa e auguri a tutti i papà! Ciao! Papà ti voglio dire una cosa E' sempre l'ora di aprire il mio cuore per dimostrarti di tutto il mio amore! Ti amo papà! Papà ti voglio amore tanto! Azzurra ti vuole fare tanti tanti auguri per la tua festa! Ci dispiace perché tu sei lontano perché noi volevamo un sacco di bene! Anche Azzurra ti urla! E chiama papà? Azzurra ti auguri per la tua festa! Papà ti voglio amore tanto! Papà ti voglio amore tanto! Tanti auguri papà! E chiama papà! Ti voglio tanto bene Papà Caro papà Se lo dico così scuro Per pensare il migliore Vorrei Dire tante cose belle Tante quante Sono le stelle Ma Ma mi emoziono E ti dico Soltanto Cosa dici a papà? Ma mi emoziono e ti dico soltanto Ti voglio bene Ma proprio Tanto Quanto? Fammi vedere Quanto sono le stelle E con le manine tanto quanto? Sono le stelle Manda un bacio Caro papà Nel mio cuore Se mi rimane L'uomo più speciale Auguri papà Ti voglio bene Ciao mi chiamo Antonio Paride Tanti auguri per il mio papà Nino E' qui mio papà Perché lo voglio benissimo E io ho detto due cose Che è più bello C'è tante cose Anche se a scuola non sono andato Una poesia per te ho imparato Oggi papà Oggi papà E' un giorno speciale E tanti auguri ti voglio fare Perciò ti dico con tanto affetto Che sei per me papà perfetto Grazie per il tuo immenso amore Ti voglio bene dal profondo del cuore Auguri papà Ti voglio bene papà Tanti auguri papà La ore papà La ore papà La ore papà La ore papà Ah babba Questa mattina Chiesta il mio tedero cuore Subirisci qualche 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 Testo di amore Subirisci Subirisci qualche Suare Accendo Per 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 fare il mio Papà Contento E il mio cuore Mi ha risposto Dirgli questo Soltanto Ti voglio bene ma tanto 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 Ciao papà Vogliamo bere tanto! Nella festa del papà ho pensato la pella come fare un grande dono al mio babbo tanto buono. Ho pensato a una torta, tonda o quadrata, poco importa, pado un cane o un castello, grande, grosso, molto bello. Pado un viaggio favoloso, straordinario, avventuroso, ma son piccolo e perciò tanti soldi non ne ho. Beh, pazienza, sai che faccio? Li do solo un grande abbraccio. Auguri papà, io sto a casa. Papà, io ti voglio tanto bene. Buona festa del papà, ti mando tanti baci. Buona festa papà. Ma, ma son piccolo e perciò tanti soldi non ne ho. Beh, pazienza, lo sai io che faccio? Li do solo un grande abbraccio. Per la festa del papà ho pensato là per là come fare un grande dono al mio babbo molto buono. Ho pensato ad una torta, tonda o quadrata, pochi importi, ad un cane, ad un castello, grande, grosso, ancora più bello. Ad un viaggio favoloso, straordinario, avventuro, ma son piccolo e perciò tanti soldi non ne ho. Grazie. Beh, pazienza. Beh, pazienza, lo sai che faccio? Li do solo un grande abbraccio. Grazie papà. Ti voglio bene, papà. Papà, se tu sentissi come mi batte il cuore, se premo con la mano mi batte ancora più forte. Sai tu dimmi perché batte così, perché il mio amore per te sta tutto qui. Tempo bello con papà. Per la tua festa, caro papà, ho qui un regalo che ti piacerà. Vuoi qualcosa di nuovo, prezioso e carino, che non mi costa nemmeno un giardino. Lo vuoi sapere, papino buono? Cosa ti ho fatto intorno? Tempo per vivere e per stare insieme, per farti capire quanto ti voglio bene. Papà, noi ci possiamo vedere solo al balcone, per colpa del coronavirus, però comunque ti vogliamo bene, caro papà. Ti voglio bene, ma... Ti voglio bene, ma... Ti voglio bene, ma...